jooksis välja sinna. Üks on väljas, üks on väljas, ta on veel seal. Paremal istub, paremal ikka istub. Läbi! See katki lend siis. Aga noh. Sa mõtlesin, ma olen siin vahel või? Siin, jah. Aga ma läksin natuke tagasi. Läbi, läbi, kõik. Sa oled siin reia maha? Jah. Vaatsin, kus see tuli. Ma olen siin, pool ka. Läin kui reia, siis läksin jooksa tahtis. Kas ümber nurka saab minna või ei saa?